Елана генедырық кызжалда республикара бұрнаған зене кербарни зем ярмарк завындары. Выл шурлау икен шерімултымы жынжен Шубашкарды Мэньбур микрорайонда ішлеметі діне. Ярмаркына шулзерен хулара бұрнаған зене чываш крещене, дузаильне, баға жемішпе тивіштересі жын ужаще. Пөлдерс махран шурлау икен шерімі жынжен бұшлаза юбау икен вунултымы жычен 21 миллион денгелех пинде шичер водыр итла тонна ялху жалық продукции зутна. Азай директпера ярмарку кунезенже вады тада сузар жынзене товара чулев зерех келе ильзе жидерме бұл ужаще.